आकाशवाणी इम्फाल Ngangom Kiran pau pajari ahan badumar waibu pau Eastern Command ki GOC in ship Lieutenant General ga Rajapal amasung Mukhyamantri ga unaduna Rajya gi santi raksa gi phibam hanne yangsin krai Serious Phase 2 amasung Lamphel Fat ki water body samgat nabagi damak sel thadarak naba New Development Bank ka sarkar ga yana se sahi tawna krai amasung Sheikh Hasina thangna namari rak suba oina hayeng Bangladesh ki Pradhan Mantri oina wasak lawrgani Eastern Command ki GOC in ship Lieutenant General Ramchandra Tiwari ga Rajapal Anusuya Uike ga ngarang Imphal gi Rajbhavan da unaduna Rajya Sigi hojik oriba Santi Raksa gi matang da khanakri unabadu da Lieutenant General Ramchandra Tiwari na Rajya Santi hanjalakna bagi damak lanmi na paikle thabak thorom singi matang da marik chumna paudum ki Tungda Rajapal na Lieutenant General Tiwari da thagat pa phongdok ki Rajya Santi Raksa gi phim Pagat anduna Mausa ki phim da hanjalakna bhona bada lanmi masung Assam Rifles ki maikai dagi makata na kan hona na basu Rajapal na poktak piki Madhuki mamangda Lieutenant General Tiwari na Imphal laiba Mukhyamantri ki Secretariat Mukhyamantri Nongtuman Biren gasu unaki unabadu da hoj oriba santi raksa gi phim gi matangda kumna khanane naki Rajya Santi hanjalakna na bhona bada lanmi gi maikai dagi makata na pangba yaw mateng sing pangna basu Sri Tiwari da Mukhyamantri na phongdoki unabadu da lanmi gi makok thongba official kaya su saruk yaki Toina nomai kapna bagi thodok sing thokle bangam khai sar moreda ngarang Eastern Command gi GOC Lieutenant General Ramchandra Tiwari amasung 3 Corps gi GOC Lieutenant General SS Sahi yauna makok thongba official sing satuna hojik oriba phiba madu yangshin ki Mukhyamantri Nongtham Biren Hairi Imphal Shahar gi Integrated Sewerage System Phase 2 amasung Lamphel Fat ki water body nong samgat na bagdamak sel thadarak na ba New Development Bank amasung Economic Affairs Department ka New Delhi da yanasi ama sahi tawna krai Social media ra thagat puwarol amada Mukhyamantri na hai khongthang asina shahar gi lam samgat padanatana Lamphel Fat ki water body nong samjinduna Rajya Sigi mahausa gi lan ama oibangam lagani Taru tanan mamadi asang amana thalaba Manipur ma samgat naba aikoi punna thaudang lominar se hainasu Mukhyamantri na appeal tawri Assam Rifles na sinduna Khelo India Games ta wusu masana datta kaman sing lawr kraba sana roshingbu okpagi thorum ama nahan Bishnupur jila gi Sendra da pangtukrai Assam ki Kokazahar dandak tasaroshin ke ba Games aduda Manipur gi wusu team na sana gi takaman mari lupa gi taret amasung sangjangi mari lawduna anishuba taki amaromda Chandel jila gi modi village ta nahan Assam Rifles na sinduna friendly cricket match ama pangtokre hari Assam Rifles na sinduna ngarang Kamjong jila gi Chamu village ta solar street light ching yantokre tabiriwa pawasi Akashvani Imphal dagini Bangladesh ki Awami League ki President Sheikh Hasina thangna na marirak suba oina hayeng Bangladesh ki Pradhan Mantri oina wasak lawrgani Aikoi ki pawmina hai wasak lawbugi thorum Dhaka da leiba Banga Bhavan ki Darbar Hall pangtokani Srimati Hasina galona Cabinet Mantri kharasu wasak lawgani lebak adu ki Rashtrapati Muhammad Sahabuddin na Srimati Hasina amasung athai Cabinet Mantri singbu thabak paiba amasung aron mangakpagi wasak lawgani Masigi mangoinana taranithoi suba sangsad ki mikal da karglaba sadasya singi wasak lawbugi thorum ama ngasi pangtokani Pradhan Mantri Narendra Modi na UAE ge Rashtrapati Mohammed bin Zayed Al Nahyan ga punna ngarang Gujarat ki Sadar Patel International Airport gi Gandhinagar fauba road show ama pangtokre lusingba anina lakpada lambi gi naket masing yamlo miyamna mokhoi bitaram na oki madugi tungda lusingba anina Gandhinagar da mifam pangtoktuna lebak ani gi masung malem gi oibwapum kya gi matang wari sanaki madugi mamangda Pradhan Mantri na Vibrant Gujarat Global Trade Show hangdokki Kendra ki Ngaksal Mantri Rajnath Singh amasung UK ki Ngaksal Mantri Grant Shapps ka unaduna lebak ani gi marakta Ngaksal ki tengmang hena pinana bagi matangda wari sanakre Social media ra thagat powarol amada Sri Singh hai lusingba ani na wari sana badu da Ngaksal amasung Ngaksal ga mari lena polam sing sabagi matangda tengbang pinaba hengat hanana ba wari sanaki wari sanabadu chawna mahi yanba amani haina Sri Singh singthaki lusingba anina unaba aduga mari lenena tongan ba yanasi anisu sahi tawnaki
Yanasya Singadudi Bilateral International Cadet Exchange Program amasung Ngaksel Gamari Lena Polam Sing Sabag Matang da Research amasung Development Kamari Lenana DRDO amasung UK's Defense Science and Technology Laboratory ki marakta taunakhiba Yanasya Singnei केंद्र के साइंस एंड टेक्नोलॉजी के राज्य मंत्री इंडिपेंडेंट चर्च डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने हाइरी अवांग नोपुक लमदम असे लेबाक असिन सौखलकपगी यामना मरु ओइब इंजिन अमा ओइरी गुवाहाटी रंगरांग ई गवर्नर्स की मतंग पांगथोकपा रीजनल कॉन्फ्रेंस हौदोकपगी थोरमद वा ngangluduna डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने हाई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लमजिंग मखादा लमदम मसुंग की सौखत थोरंगी थबकसिंग कुमांग यांगना संगसिलगली मान हाई श्री मोदी ना अवांग नोपुक लमदम बु सौखत पगी लमदा तमजनिंगाई ओइब लमदम अमा ओइना सेंगनबा मंगलान गलोनेना अखनबा मियंग चंगली डॉक्टर सिंह ने हाई ई गवर्नर्स ने लेंगाक शासन की थबक थोरम सिंह मियामदा हेना खंगन मंगंबग लोनेना मियाम ने लेंगाक की खुदोंग चाब सिंह फंगनबा होनबदसु हेना लाइथोक हल्ली रेलवे रिक्रूटमेंट सेंटर न पांगथोखिबा जनरल डिपार्टमेंटल competitive examination gi question paper leak oibagi case kamari lenana CBI na ngarang tongan ba mafam tara ni thoida thibomba gi thabak chatakre wato asigi matang da Eastern Railway dagi wakat ama thangalakpa dagi case ma register tawduna thibomba gi thabak ase chataki bani wato asida railways ki official kharamasung private company ma gatai masak khangdaba karmasari kharas chanai haina wakalaki bani मखोइना WhatsApp याउना अतै पामबसिंग सिजनदुना क्वेश्चन पेपर सिंग लीक ओइरखिबनी ngasi phongbo paukse sing maroi pausing nim hauzik Rajkumari Mangalsana leire Mangalsana Thagachari Kiran Chamaga marphutara suba Maharaj Gambir Singh laikhidabagi kumonga mari leinana ngarang pangthokiba thauramgi pau Sanaroi Susila Chanu amadi Naurem Rosibinada Arjun Award khutsinakibagi pau amadi Mori da thokliba thodok asi kuki militant singi khut yawi haiba Kuldip Singhi waphamna ngasigi pauche singda maruiba pau oina phongnari Constitution gi wangmada aranba ama tawramlabadi khudakta pham thadoke haiba Chief Minister Nongthombam Biren Singhi waphamna huyenlan pauda ahanba headline tawri Pau asimak tongan mamong de headline tawduna Manipur Mail, Ichel Express, Naharol gi thaudang, Sangai Express ki edition animak pokna pham amasung People's Chronicle da ahan balamai da phongnari. Imphal Free Press ta Army gi makok thongba luching basing Imphal da laktuna Manipur da thokliba thodok singi matang da kupna yingsinkhre haiba pau na ahan ba headline tawri. Pau asimak Sanalebak, Manipur Mail amasung People's Chronicle da tongan mamong de headline tawduna maruiba pau oina phongli. Political consciousness leihanduna thaudang khangba leibak lingnaba miyamna warepna khre haiba pauna sana leibak ta ani shuba headline tawri pau asimak tongan mamong de headline tawduna Sangai Express Manipuri edition pokna pham Naharul gi thaudang amadi People's Chronicle da maruiba pau oina phongnari Ichel Express ta More gi attack ta Myanmar da base tawba militant yawbagi khudam leitri haiba Kuldip ki waphamna ani shuba headline tawri Pau asimak Imphal Free Press Sangai Express ki edition animak amadi People's Chronicle da ahan balamai da phongli Susila amadi Rosibina da President na Arjun Award khutsinakibagi pau na Sangai Express English edition da ani suba headline tawri Pau asimak huyenlan pau People's Chronicle pokna pham sana leibak amadi Manipur Mail da tongan mamong de headline tawduna maruiba pau oina phongnari Naharol gi thaudang da viral video ga mari leinana police na nupi tarani thoi phagat khre haiba pauna maruiba pau oina phongli pau asimak tongan bamong de headline tawduna sana leibak da su maruiba pau oina phongli Sangai Express Manipuri edition da ST list committee semduna yengsin ga dawri haiba pauna ahan balamai da phongli pau asimak tongan bamong de headline tawduna Tamenglong da phongba Ganphu Mail pauche da ahan ba headline tawri Hills Hornbill Express da center na Manipur government ta Kukizo Kanglupu ST list tagi lauthokpagi matangda yengsinnabagi hairakre haiba pauna maruiba pau oina phongli Tamenglong Times ta CM Biren na lamdam asigi ngak senabagi damak angamba thakda hotnagani haiba waphamna maruiba pau oina phongli Kiran Thagachari Mangalsana aruiba maruiba pau amohanna Eastern Command ki GOC Incip Lieutenant General ga Rajapal amasung Mukhyamantri ga unaduna Rajya sig Santi Raksa ki phim hanna yengsin krai Serious Phase 2 amasung Lamphel Fat ki water body sengwat nabagi damak sel thadarak naba New Development Bank ka sarkar ga yanasi sahi taunakre amasung Sheikh Hasina thangna na marirak suba oina hayeng Bangladesh ke Pradhan Mantri oina wasak laurgani Paulo Jere